Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kawan-kawan Saya menemukan Tawanda sini Atau tawon balu ini ya Sangat besar kan kawan Posisinya di bawah pohon bambu ya Tawon ini atau lebah ini sangat berbahaya kan kawan Kalau menyengat ya, bahaya banget ya ini Posisinya di bawah pohon bambu Dan saya pernah eksplorasi ini, untung gak Alhamdulillah nggak kesengat ya ini tanahnya ya deket banget ini di lorong apa namanya di bawah pohon bambu ke tanah ini kan nah ini saya lebih dekat lagi ya saya apa beranikan diri kan kawan buat mendekat ke sini ya buatkan kawan ya sekian terima kasih